sõidame Tartusse külla Asso Indile. Esimese looma hakkasin mängima, mis aasta see võis olla? 2001 vist. Ja siis ma sain esimese pilli. Nagu pill oli ka laenatud pill, sest pilli ei olnud nagu võimalus omal osta. Ja lugu oli, kui ma õieti mäletan pealkiri, see on Toomemäel. Lugu on veel Aivar Tepo käest õpitud. Tema näitas mulle esimese loo ette, et kuidas peab mängima. Ma sattusin siis selles samas ruumis, siis me ei elanud siin all, aga siin oli mul venna 16. sünnipäev. Ja sinna sattus ka mängima Aivar Tepo, et sattus siia sünnipäevale ja siis mina üldse esimest korda nägingi lõõtspilli. Ma nagu ei olnud teadustanud, et selline pill on olemas. Ma küll kuulesin, väga mulle meeldis untsakate ja väikeste lõõtspillide repertuaar, et seal nagu olid olemas, aga ma ei olnud teadustanud, et selline pill on nagu olemas. Ja siis esimest korda nägin, see hakkas mulle väga meeldima. Ja siis ma küsisin, et kas saaks nagu proovida seda pilli. Aivaril oli kaasas ja ma ütlesin, miks mitte. Ja seal ta mulle näitaski selle esimese loo, nagu need, kuidas, kuhu ma peaks näpu panema ja siis ma peaks tegema. Aga siis ta kindlasti ei tulnud veel väljagi see lugu. See sisse välja süsteem, mis oli juba see ajas aga pea sassi. Kooli ajal ma käisin muusikakallakuga klassis. Mängisin kooliorkestris, algus trompetit, pärast tuubat. Siis mängisin veel põhikoolis selles bändis basskitarri. Aga nagu rahvaliku muusikat. Meil peres ema mängis gitarri. Või no, siia ma nii mängib, aga ta väga ei võta seda enam kätte. Aga sellist lõõtsa mängu vanaema on rääkinud, et tema isa mängis erinevaid pille, aga mina teda ei ole nagu näinud. Et see lõõtsa pisik, no muidugi teise vanaema, ema siis tema mees, nad elasid Narva Jõesus, tema mees mängis karmoskat. Kui me suveti käisime seal, siis see käis karmoskat mängimas ja me ka vahepeal proovisime seda pilli. Eesti lõõts tekitas nagu sellise väga suure sellise tahtmine pilli õppida. Et nii kui ma seda nägin, siis ma tundsin, et seda tahaks. Ma olen käinud mõnedes laagrites. Kadri Laupe korraldab laagrit Võrumaal, rahvapilli laagrit. Siis etnolaagris olen käinud pilli mängimas mõnes või õppimas. Aga enamjaolt olen ka kodus ise õppinud ja pusinud, et kuidas see lugusid pillisest peaks välja tulema. No nüüd, kui nagu võtta selline repertuaar, mida ma tavaliselt mängin, et kolme tuuri lood, ja kui ma nagu viisi tean, siis võibolla, kui ma kuulen ja see lugu on tuttav, siis võibolla esimese korraga isegi mängin ära.
et enam nagu niimoodi harjutama ei pea. Kui on mingid teissugused lood, kus on noh, mingi teise maa lood, et siis peab harjutama mingid erinevaid käike, mis on, ei ole nagu nii käe järgi. Et siis seda peab harjutama ehk vahest. Aga enamjalt ma selliseid lugusid ei mängi. Seda, mis nagu tuleb lihtsamalt. Ja. Koosseisudega on, koosseis on ka erinevad. Et kõige rohkem me käime kahe lõõtsaga, et Martin Mülleriga käime koos kõige rohkem. Ja siis on meil üks suurem punt, on nimega Konterpant. Selle loo ma siis mängisin ka, selle nimiloo, Konterpandi ansambli nimiloo mängisin ka sisse. Ja no, erinevaid koosseise on, kellega käia mängimas. Ausa tööga rikkaks saadakse vaid muinas jutus, no sama lihtsalt printsiks saab seal konn. Kui tahad, et see tegelikult nii ka elusi juhtuks, siis Konterpant sul kutsumuseks on. Konterpant see ergutab me meeli, Konterpant meil pulsi lakke veab. See on üks Tartu meister Kornelius Õiger. Tema on üsna vähe pille teinud, minul ongi tema kõige viimane pill siis, mille ma saingi meistri käest natuke poolikuna. Et sellepärast ei ole siin seda ilu võre peal. Ja bassi pool oli tal ka häälestamata, selle ma siis ka nagu panin häälde ise, sest et no, rohkem ei olnud nagu ressurssi välja käia, kui pilli sai ära osta. Aga ta on väga head pillid, on kõik, kes mängivad, kiidavad, et on hästi kerged pillid. Praegu õpin Tartu kõrgemas kunstikoolis mööbli restaureerimist. Teisel kursusel olen hetkel. Ja see on just, ma arvan, et see on tulnud ka tänu lõõtsale, see mööbli huvi. Sest ma lõõtsasid ka mingi hetke nagu nokitsesin natukene neid parandada, et mul kuskilt midagi läks ära, siis pidi nagu ise taastama seda. Ja siis tekis huvi, et see on päris mõnus ala, tundub olema. Kui sa seda lugu liiga tõsiselt nüüd võtad, su käsi käia täbarasti või? Vaid hukatuse poole sa nõnda moodi tõttad ja vangimaja poole algab sõi. Konterpant see ergutab me meeli, Konterpant meil pulsi lakke veab. Konterpanti kaasa veab meid keegi, Konterpant võt siis on elu hea. Viimasel ajal ongi niimoodi, et kui kuskilt peolt tuled ära, paned pilli nurka ja järgmine kord võtad sealt samas, siis kui on järgmine minek. Et nüüd, varem siis, kui ma alguses hakkasin teda mängima, siis oli tõesti niimoodi, et ma tulin koolist koju, panin koolikoti nurka ja võtsin lõõtsa ja mängisin mitu tundi jutti. Et ja iga päev, et see oli nii suur tahtmine oli sees. Et kui juba selge on, siis ei võta nii tihti kätte enam. Või noh, kas ta nüüd päris selge on, aga nii kaugel kui ta on praegu. Praegu ma tegelikult ei kujutaks küll ette, et saaks kuidagi ilma lõõtsa mänguta nagu hakkama. Et tuleb lihtsalt vahepeal see tahtmine, et võtad lõõtsa ja lähed kuskile peole. Et see on nii, et ei saa sellest lahti, kui on juba käes see pill. Konterpant see ergutab me meeli, Konterpant meil pulsi lakke veab. Konterpanti kaasa veab meid keegi, Konterpant võt siis on elu hea. Ritatida, ritatita, ritatitata, Konterpant võt siis on elu hea. Tida, ritatita, ritatitata, Konterpant võt siis on elu hea. Konterpant on salakaup, sa tead.